prif nod prosiect Criw Mentrus yw codi arian tuag at yr Apel Wcrain. Rydyn ni wedi'n bod yn brysur iawn yn trefnu gwyl ysgol Parc a Bont a digwyddodd ddoe ar dir ysgol a oedd yn agor i'r gymuned. Llwydden ni godi 550 tuag at yr Apel Wcrain, ond dim ond codi bydd yr cyfanswm yma oherwydd bydd y Criw Mentrus yn paratoi mwy o weithgareddau a digwyddiadau dros y flwyddyn. Thema blwyddyn 56 y tymor diwethaf oedd gwyliau, ac i ddathlu'r hyn cafon ni ei dysgu trefnodd dosbarth gwyl ysgol Parc a Bont. Rydym ni wedi dysgu llawer am golled ac elw wrth i ni geisio penderfynu ar bwysau cynhyrch a gweithgareddau. Cafodd pawb gyfrifoldeb gwahanol megis cysylltu gyda Cymdeithas Rhieni ac Athrawon, Menter Môn, cwmnïau arlwyo, Môn FM, Radio Cymru a bandiau. Ni oedd yn gyfrifol am ysgrifennu'r e-byst i gyd. Mwyn hywyddo'r wyl, creuon ni bosteri, cysylltion ni gyda Môn FM a Radio Cymru, gosyn ni hysbys hir gan Tudur Owen. Ni cafodd ddewis pa weithgareddau oedd am fod ar y dydd. Ni baratoedd y stondinau ar y dydd ac roedd gan pawb ddyletswyddau gwahanol. Cliciwch ar y link i wylio fideo o'r wyl. Rydym wedi penderfynu mai codi arian tuag at yr Apel Wcrain fydd prif nod y Criw Mentrus. Ond rydym ni hefyd yn awyddus iawn i gydweithio agos gyda'r gymuned. Mae Ysgol Parc a Bont wrth galon gymuned fach o pentref Llanfairpwllgwyngyll Fab ac o hyd yn awyddus i helpu. Cofiwch wylio'r fideo o'r wyl a diolch am eich amser.